Cara bersihin mesin cuci sampai kinclong. Pertama, buka filter belakang, cuci lalu pasang lagi. Kedua, buka filter dalam, cuci lalu tiriskan. Yang ketiga, congkel tutup poros tabung dengan obeng. Yang keempat, buka poros tabung dengan kunci 10. Kelima, buka alas tabung dengan bantuan sekrup cantolan burung. Diogrok-ogrok agar terbuka. Keenam, bersihkan bagian dalam tabung dan keluarkan airnya. 7, buka bagian bawah mesin cuci, awas ada tikusnya. 8, buka bagian saluran keluar dan bersihkan. Pasang kembali mesin cuci seperti semula. Mesin cuci siap digunakan. Cek goyangannya dan airnya. Temukan cara dan tips lainnya di channel Cara AP.